sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, pagselebrar kan ika-126 Independence Day sa Naga, ginibo sa Plaza 15 Martires. Jobs fair kang Department of Labor and Employment isinabay sa pagselebrar kang Independence Day sa Naga City. Mepo Headman Florendo naghagad dispensa sa problemang dara sa trapiko kan mga stall na inilipat nila sa gilid kan General Luna. Sarong rebelding NPA sa Masbate, gadaan sa enkwentro kasunma kontra Philippine Army. Diyos marhay na banggi. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapagatod Bareta. Magkairibahan ang mga opisyal kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Mga opisyal kan 27 barangay asin iba pang organisasyon sa siyudad ning Naga sa paggirumdum kan ika-126 Independence Day sa nasyon. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Plaza 15 Martires kang siyudad kang Naga, liwat itinaas ang bandera kang Republika kang Pilipinas bilang tanda kang sarong matalingkas na nasyon. Kasabay ini kang pagselebrar kang ika-126 na anibersaryo kang Araw ng Kalayaan sa enterong nasyon. Sinabayan man ini ning pagdulot ning burak sa monumento kang 15 Martir na pinanginota ni Naga City Mayor Nelson Ligacion asin man lain-lain na organisasyon sa siyudad. Sa mensahe ni Assistant School Division Superintendent Fernando Macaraig, tinawan importansya kaini ang ambag ka mga paratok do nangunyan, yaon subuot sa summer vacation. Nariyan din po ang ating mga kaguruan na patuloy na nagsasakripisyo ng kanilang oras para sa mga kabataan. Ito po ang grupo ng mga manggagawa sa pamalaan na nag-i-enjoy ng tinatawag nating summer vacation. Para man kinaga City Mayor Nelson Ligacion, ang saro-subot na marhay na syudadano, nag-iisip kung ano ang saiyang maitatabang sa kapwa, asin bako kung ano ang magigibo sa saiya kan gobyerno. Sa laban na ini, ano ang kontribusyon o kaya ang bagta sa tuyang komunidad? A responsible citizen would avoid thinking about what the government can do to him or to us. A responsible citizen would always think about and act on what he can do for others, for the community, for our city, and for our country. Mientras tanto sa pambihirang pagkakataon presentiman sa okasyon kasubogong aga, si 3rd District Congressman Gabby Bordado. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nagpasalamat man si 3rd District Congressman Gabby Bordado sa lokal na gobyerno kang Naga na natawan subot siya nin pagkakatao na makataram sa aktibidad kan syudad kan subagong aga. Ini matapos ang halawig na panahon na dai siya makataram sa mga programa kan syudad kung sain may epekto subuot ini sa saiya. Ngunyan lang ako pa din nakataram in public. Masakit na mawara sa Naga. Importanteng maray ang syudad ning Naga, ang syudad di Nueva Cáceres. Pag nawara ka sa Naga ning pirang bulan, ang sabi kayan sa kanto, rimati ka. Rimati talaga ako Pigihiling ko si mga surveys, itirong halos mag-zero na ang sakuyang awareness. So nagpapasalamat ako mga tugang, na nakabalik ako, nakataram ako sa atubang po nito dito sa Plaza 15 Martires sa ika-126 na taon kan sa tong katalingkasan. Padagos sa mga bareta, kung dati igwang mga kilos protesta na pinagkukondusir ang cause-oriented group sa syudad ni Naga asin Camarines Sur, kada minaabot ang pagselebrar kan Independence Day. Ngunya na aldaw, mayo man subot na monitor ang Naga City Police Office na kilos protesta.
kasabay kan aktibidad na pinagibo sa Plaza 15 Martires. En kaso may nagkondusir nin kilos protesta, basta dai magkrear subuot nin ribuk, maantabay sanaan mga otoridad. Actually, lagi naman tayong naka-ready po, kung may karon man ng rally, as long as wala namang violation na masyadong malala, very tolerant naman po tayo sa ganung mga activity and karapatan naman nila. So, as long as walang nababiolate na rights ng iba at walang complaint, wala pong problema sa amin. Sa iba pang issue, Jobs Fair isinabay sa pagselebrar kan ika-126 Independence Day sa siyudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa Activity Center kang SM City Naga, pila ang mga nagbabakasakali na makahanap ng trabaho sa pinagibong Jobs Fair kang Department of Labor and Employment Camarines Sur asin Metro Peso kang siyudad kang Naga. Kabali sa nakipagsapalaran na makahanap ng trabaho si Romelyn Tria asin John Emmanuel Rodriguez. Si John Emmanuel pagtabang sa pamilya ang nagtataong kusog buot kay John Emmanuel na makahanap ng trabaho. Ini sa tahaw kang sa iyang pagiging high school graduate. Ano ka kaipuan mo na maghanap trabaho? Para makatabang na po sa magurang ko. Anong graduate ka ni? Ano po, high school. Gusto ko lang ng career growth. Gusto ko lang ma-upskill pa. Nakantabay man si Department of Labor and Employment Camarines Sur Head Maria Elia Verano. Sinabi kay ini na may 7,000 na bakanting trabaho ang naghahalat sa mga aplikante. For now, we have a total of 29 local employers, 4 overseas employers, and 10 national government agencies with employment opportunities offered, a total of 7,000 plus job vacancies for today. Para sa mga ma-apply ng trabaho, dapat subot pirming pinagpapasiguro ang mga resume o personal data sheet para mabilis na ma-hire sa mga pinag-a-applyan na trabaho. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, dakol subuot ang oportunidad ng trabaho sa probinsya ng Camarines Sur kumpara sa ibang probinsya sa Kabikulan. Susog kidole Camarines Sur Head Ella V. Verano, mauswag na subuot ang Camarines Sur kung kaya mas madali subuot makahanap ng trabaho. Napakaswerte kang Camarines Sur. Una, pinakadakula among 6 provinces. Ang oportunidad na trabaho yaon lang. Napaka-industrialized, dakulo ning pig-offer na trabaho. Kaya maswerte po, compared sa ilan provinces na medyo big deal talaga magpa-job fair. Sa pagbabalikan Newsbreak, sarong rebelde sa Masbate gadan sa engkwentro sa militar. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist.
Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength, resiliency, results. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, da ipinagnigar ni Market Enterprise and Promotion Office Head Ramon Florendo ang epekto sa trapiko sa kalabaan kan General Luna matapos nindang ibugtak ang mga paratindang apektado kan pagpapakarhay kan BIM Naga City People's Mall. Susug ki Florendo, madurar sa naninduwang bulan ang pwesto kan mga apektadong paratinda sa Naga City People's Mall. Sa presente, labo-labo na subuot ang patrabaho sa nasabing parte kan merkado publiko kan syudad ni Naga. Actualmente po talaga nakakaabot yan sa muya sina kung minahagad yung dispensa. Pero isipon nindo, nakakaigwan ng major rehab sa merkado publiko dahil ito po bagang mga crack na naging resulta ka itong
succession of earthquake, anong apo naman? Swarm. May mga nagkaratak na porsyon. Duman po sa General Luna, itong outer beam, mga 6 span po ito, gagabaon nito, i-restore. Sa satuyang police report, mayo pang pinapaluwas na pahayag ang 9th Infantry Division Philippine Army kung nabisto na ang bangkay kang sarong lalaki na pinagtutubudan miyembro kan rebelding grupo sa POV Corpus, Masbate kan Suudman hapon. Ini matapos mapaengkwentro ang tropa kan 2nd Infantry Battalion Philippine Army kontra sa 12 armadong kalalakihan. Narecover man kan militar ang sarong M14 rifle, M16 rifle asin sarong M653 rifle. Padagos na naka-alerto ang tropa kan Philippine Army para lamagon ang natatadang bilang kan mga rebeldes sa nasabing lugar. Sa iba pang police report, inaresto kan mga operatiba kan Magaraw Municipal Police Station, kaibahan ang personahe kan Municipal Social Welfare and Development Office, ang sarong Child in Conflict with the Law o CICL na may warrant of arrest para sa kasong rape by sexual assault. Pinagtutugutan man makapiyansa ang suspect sa kantidad na 72,000 pesos. Nasa kustodiya ngunyan kan MSWDO kan Magaraw Camarines Sur ang nasabing akusado. Padagos sa mga bareta, gadan ang sarong alias Yet-Yet sa Libmanan, Camarines Sur matapos ining saksakon kang sarong alias Roma na subot dating partner kan presenting live-in partner ni alias Yet-Yet. Apwera kaini sinulo muna kan suspek ang harong kang biktima sa barangay Tanaga, Libmanan, Camarines Sur. Kan purbaran subot ining sawayon kang biktima. Digdi naman siya sinaksak na naging kausa kang sayang pagkagadan. Ang suspek ang yaon ngunyan sa kustodiya kan Libmanan PNP. Selo subuot ang pinaghihiling na motibo sa nasabing insidente. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day maningaw na i-follow ang sa muyong official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyong official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break.